Loron di'ak belun telespetadores GMN, hamutuk fali ho ha'u Celi de Jesus iha programa Feto iha Karreira. Iha edisaun ida-ne'e ami sei aprezenta ba ita-boot sira feto ida ne'ebé potensiál iha área konstrusaun no mós negósiu. Ho intelektualidade ne'ebé nia iha la sai sasukat ba nia atu aprende no koko buat foun ne'ebé bele fó benefísiu ba ema seluk. La iha ema ida ne'ebé mak susesu sein sakrifísiu, esforsu no servisu maka'as. Hakarak sai feto potensiál ida, tenke esforsu an no labele husik dezafius ruma hamate ita-nia espasu no vontade. Loos duni katak edukasaun mak sai baze fundamentál ida atu atinje susesu ida. Edukasaun ne'ebé boot la'ós de'it ho karreira wainhira tuur iha eskritóriu ida, maibé prátika no implementasaun ba kualkér pozisaun ho responsabilidade mak sai hun ba susesu karreira feto potensiál ida nian. Programa Feto iha Karreira ba edisaun ida-ne'e iha feto potensiál ida ne'ebé mak tau importánsia aas liu ba iha edukasaun. Iha ne'ebé ohin loron sai susesu hanesan emprezária lokál iha área konstrusaun no negósiu ninian. Hetan konfiansa husi governu atu hala'o servisu balun iha nasaun ida-ne'e sai hanesan prinsípiu ida ba Guilhermina Soares Mouzinho, feto potensiál ida ho idade 46, moris iha Likisá loron 1 fulan Outubru tinan 1974. Iha ne'ebé sai hanesan kontribuisaun di'ak ida ne'ebé mak nia oferese ba rai doben ida-ne'e. Belun telespetadores, oras ne'e daudaun ha'u iha office kompañia Vika Roman, husi emprezária mana Guilhermina Soares Mouzinho. I agora ha'u atu tama ba laran atu hatene kona-ba servisu ne'ebé maka mana Guilhermina hala'o durante ne'e. Olá, mana. Olá, bom dia. Di'ak ka lae? Sempre di'ak, obrigada. Benvindu mai office Vika Roman. Di'ak mana, ha'u atu halo konversa uitoan ho mana kona-ba mana nia karreira durante ida-ne'e. Di'ak, ha'u disponivel atu bele lori ita-boot sira hodi akompaña no haree hamutuk ha'u-nia atividade saida mak durante ne'e ha'u halo. I di'ak, antes ita atu entrevista, karik mana bele hatudu uitoan kona-ba mana ninia fatin ida-ne'e? Bele. Ita bele la'o ba hamutuk. Kualkér problema ka ou atividade loroloron nian, ne'e ami-nia administrasaun mak ne'e. I mana, iha sala meeting, mana sira baibain meeting ne'e iha oráriu ruma ou loroloron meeting iha sala ida-ne'e? Di'ak, ami-nia atividade ne'e tanba iha konstrusaun sivíl ne'e situasionál de'it, kalu iha projetu maka ami bele halo atividade servisu, maibé kuandu la iha, ami baibain halo de'it maka produsaun B5 nian. Entaun ne'e presiza semana ida ami enkontru dala ida ou semana rua dala ida tanba atu hatene dezenvolvimentu kona-ba distribuisaun galon ninian ne'e, mais ou menus supplier hira iha fatin ne'ebé, depois difikuldade ruma ka iha problema ruma ho relasaun ho água galon, entaun ami presiza ko'alia hamutuk para bele hadi'a, atu nune'e bele fó kontente ba ita-nia vendedór sira ou ita-nia supplier sira ne'ebé maka durante ne'e sai parseiru ba iha kompañia Vika Roman iha área produsaun bee nian, água nian. Di'ak, tuirmai ita sei bele bá haree tan atividade seluk ne'ebé maka kompañia durante ne'e kompañia Vika Roman halo. Oke, di'ak. Ne'e maka ami-nia fatin office Vika Roman nian, tuirmai ita haree iha fatin produsaun. Iha ne'e iha fatin além de office, hanesan mana nia eskritóriu, iha ne'e mós iha fatin ba traballadór sira hela bá ou traballadór sira-ne'e husi uma mak mai? Lae, balu husi uma mak mai, balu hela iha ne'e, sira-nia fatin iha ne'ebá, iha sira-nia toba fatin, i depois ne'e fatin produsaun água nian, ami hanaran Água B5, Água Lima. Tuirmai ita bele bá akompaña hamutuk ida-ne'e mak funsionáriu sira, bainhira antes atu enxe, tenke hahú uluk fase tiha galon iha liur, depois mai halo bilha sira-ne'e, depois nia sei fase tan dala ida, depois sira halo servisu baibain. Di'ak, tuirmai ita bele hakat ba iha sair fatin atu ita bele konversa di'ak kle'an liután kona-ba lala'ok ou servisu kompañia Bika Roman nian. Wainhira sei tuur iha banku universitáriu nian iha Universidade Gadjah Mada, UGM, Yogyakarta, Indonézia, emprezária ida ne'ebé hanesan mós inan ida husi oan na'in-neen, no mós hanesan feen-kaben ida, iha ona hanoin ida oinsá mak bele susesu iha futuru. La'ós de'it atu kontribui ba an rasik, maibé importante liu oinsá mak sai feto potensiál ida ne'ebé mak bele tane nia rain rasik. Tuirmai ita bá haree hamutuk dada lia ne'ebé mak halo ho ekipa Feto iha Karreira. Belun telespetadores, ita observa ona fatin ne'ebé mana Guilhermina hala'o servisu ba. I atu hatene di'ak liután kona-ba atividade saida de'it maka durante ne'e hala'o iha fatin ida-ne'e, tuirmai ita konversa hamutuk ho mana Guilhermina. Di'ak, mana, hanesan ohin ita observa ona fatin ida-ne'e, i mana mós esplika ona kona-ba fatin husi mana nia edifísiu no mós fatin ba produsaun Aqua Galon. I mana mós hanesan ema ne'ebé maka iha potensiál ba iha área konstrusaun no mós iha negósiu. I mana bele esplika uitoan kona-ba mana ninia estudu durante ne'e hahú husi mana ninia nivel ensinu sekundáriu to'o iha universidade. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Ha'u-nia estudu, hahú inísiu to'o sekundáriu remata iha munisípiu Likisá. I depois hotu tiha ha'u bá kontinua iha Dili, iha SMA Cristal Dili. Depois SMA Cristal, iha momentu ne'ebá, tuir prosesu PBUD, ha'u liu iha Universidade da Gadjah Mada, iha Yogyakarta. Oke. Hahú husi 1994 até 1999. Oke, mana kontinua mana nia estudu iha universitáriu ne'e hetan bolsa ruma ou mana kontinua ne'e hahú husi família sira maka suporta? Di'ak, ha'u-nia estudu ne'e be uluk iha tempu ami-nian iha sé mak iha notas di'ak, se husi universidade sira ne'ebé mak favoritu ka iha Indonézia, sira sempre fó formuláriu atu preenxe kona-ba, bolu karik penyaringan bibit unggul daerah, PBUD. Entaun iha momentu ne'ebá, iha 1993, ami kompete iha Universidade da Gadjah Mada, iha momentu ne'ebá ha'u pasa iha Relações Internacionais, iha Siénsia Polítika ninian. Oke, quer dizer mana hasai mana nia estudu iha área Relasaun Internasionál. I durante ne'e mana, depois de hasoru mana nia estudu, hala'o mana nia estudu ida-ne'e, difikuldade saida mak mana hasoru durante ne'e, wainhira hala'o estudu iha Indonézia? Di'ak, hanesan timoroan iha momentu ne'ebá ita sempre iha difikuldades. Liuliu atu oinsá atu bele fasilidade eskola ninian, tanba ita hotu hatene katak Timor uluk iha tempu okupasaun Indonézia, ita difisil tebetebes atu bele hetan asesu liuliu ba informasaun teknolojia iha momentu ne'ebá, ita hatene katak limitadu, ita seidauk avansadu hanesan agora, entaun buat hotu-hotu ita tenke liu husi Telegram, liu husi kantor pos de'it, se bainhira ita iha difikuldades kona-ba osan, ita tenke telefone ho interlokál, Telegram ou husi kantor Timor Post. Aí depois, ao mesmo tempo, iha ne'ebá, ita-nia situasaun komu iha tempu ami-nian, iha 99, 94 mai leten, entaun fasilidade mós mínimu tebes atu ita bele saida. Maibé ho dezafiu sira-ne'e, ami koko atu esforsu an, Tanba ita sente katak, ita optimis kuandu bainhira ita eskola, aban-bainrua ita-nia provínsia ne'e sei sai nasaun ida ne'ebé ke nasaun independénsia. Entaun, ho espíritu ida-ne'e maka halo ami, halo ha'u, oinsá atu bele esforsu an hodi estuda, tanba futuru, espera katak ba futuru Timor sei bele sai nasaun ida ne'ebé ke demokrátiku, entaun presiza esforsu atu bele estuda maka'as, nune'e bele atinje ha'u-nia mehi. I depois mana, depois de hala'o hotu mana nia estudu, fila mai Timor. Mana foti iha área relasaun internasionál. Mana halo duni servisu tuir mana nia área ne'e ka lae? Ha'u hakarak atu hatete de'it katak edukasaun ne'ebé boot, la'ós katak ita atu buka karreira servisu iha kantor de'it, maibé edukasaun ne'ebé boot ne'e atu transforma ita-nia hanoin. Oinsá ita atu sai ema ida ne'ebé, ema ho edukasaun ne'ebé natoon, la'ós de'it katak ezije atu bá tuur iha kantor, maibé iha área ne'ebé maka ita bele haklean ou kontribui ita-nia matenek atu dezenvolve. Entaun, iha momentu ne'ebá ha'u koko no tenta tama iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, iha tanba antes de tama iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, iha 1999, ha'u mai servisu uluk ho World Vision, iha NGO internasionál ne'ebé fó ajuda umanitáriu ba ita-nia komunidade, liuliu tanba ita foin mak ukun-an iha momentu ne'ebá, 1999, buat ida ke ita hatene katak ita foin mak ukun-an, presiza, sin, presiza atu presiza tulun husi NGO internasionál sira ho sosiedade internasionál. Entaun, ha'u servisu iha World Vision Internasionál, ha'u haknaar nu'udar oinsá atu bele fó servisu ba ita-nia komunidade iha área rurál, eduka ita-nia komunidade oinsá atu bele halo servisu hamoos rai, kaer to'os para bele hetan. Depois, sira-nia, husi rezultadu ida-ne'e ita la'ós atu fó osan ba sira, maibé ita ajuda, World Vision ajuda fó foos de'it. Tanba iha momentu ne'ebá ita susar loos, entaun fó foos de'it. Depois segundu, ha'u konsege servisu iha Health Alliance International, iha baseline survey, kona-ba saúde inan isin-rua. Ami hetan kontratu fulan 3 de'it iha suku Maumeta, iha Aileu ninian, Remexio. I depois hotu tiha ida-ne'e, ha'u koko atu servisu iha NGO lokál, Lalenok ba Ema Hotu, LABEH. Iha ne'ebá, ha'u nu'udar xefe departamentu edukasaun ninian, koordenadór ba departamentu edukasaun. Iha ne'ebá ha'u hetan esperiénsia barak, oinsá atu iha boa governasaun. Entaun, ha'u natoon ona iha esperiénsia ne'ebé natoon, entaun ha'u koko tama iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, tuir ha'u-nia background education. Entaun, iha ne'ebá ha'u servisu iha 2006 to'o 2010, komu iha momentu ne'ebá ha'u kontratadu, la'ós katak funsionáriu permanente, maibé kontratadu. I 2009, ha'u haree katak situasaun ne'e, iha maluk barak ne'ebé mak hakarak harii kompañia. I depois iha balu ke sira-nia obra kualidade i balu la iha kualidade. Entaun, iha ne'ebá ita haree katak Ajénsia de Dezenvolvimentu Nasionál, servisu hamutuk ho Obras Públikas, sira komesa bá iha halo inspesaun, verifika ba programa sira-ne'e. Entaun, ha'u iha hanoin ida katak la'ós de'it iha governu mak ita kontribui, maibé ita sai emprezáriu mós, ita faz parte husi parseiru governu nian atu kontribui di'ak liután i besik liután ba iha komunidade sira. Bele ki'ikoan, maibé nia benefísiu ne'e boot ba ita-nia komunidade. Entaun, hahú husi ne'ebá iha 2009, 2010, ha'u ajuda iha gabinete Sekretáriu Estadu Agrikultura, depois, iha ne'ebá xefe de gabinete. Mana nafatin hanesan xefe de gabinete. Sin. Iha ne'ebá ha'u ajuda tinan ida, depois de tinan ida, komu hanesan ohin, entaun prontu. Ha'u deside sai husi governu, hodi forma ha'u-nia kompañia. Ne'e mak naran, ha'u hanaran kompañia Vika Roman Unipessoal LDA, iha área konstrusaun sivíl nian. Oke, ita haree ba iha mana nia nivel edukasaun mós, mana mós halo edukasaun iha rai-liur, iha mós esperiénsia husi ne'ebá, i mana mós depois de fila mai, hala'o knaar mós iha ita-nia ministériu balu, no mós instituisaun balu. I depois de ida-ne'e, mana deside hakarak atu harii rasik mana ninia kompañia. I bele hatene razaun tanba saida mak mana hakarak atu husik hela mana nia servisu hirak ne'e no hili dalan ida hakarak atu harii kompañia rasik? Di'ak, interesante tebetebes pergunta. Em primeiro lugar, tanba sá mak ha'u hakarak deside lakohi sai funsionáriu, hakarak sai hodi deside forma, harii kompañia rasik. Primeiru, ha'u hakarak hatete de'it katak hanesan sidadaun, hanesan ema timoroan, ita hotu-hotu iha mehi hakarak oinsá atu bele dezenvolve rai ida-ne'e, iha boa governasaun, labele iha korrupsaun, ida-ne'e. Ne'e primeiru, i segundu, hanesan feto, ha'u hakarak oinsá mane sira bele, ita feto labele. Será que ita-nia governu fó oportunidade ne'ebé hanesan ba feto ho mane atu bele hetan oportunidade hanesan para atu bele asesu. Entaun, iha momentu ne'e ha'u hakarak, ha'u hili hodi forma ou estabelese harii ha'u-nia kompañia ne'ebé hanaran Kompañia Vika Roman. Primeiru, ha'u hakarak dehan katak la'ós mane de'it mak bele harii, la'ós mane de'it mak bele halo konstrusaun sivíl, maibé Tanba feto mós bele. Dala barak ita haree liu konstrusaun sivíl ne'e, ita dehan katak ne'e servisu ba mane de'it. Ita dehan katak feto ladún hola parte iha ne'ebá. Di'ak. Tanba ida-ne'e mak dezafia ha'u hakarak harii kompañia Vika Roman. Ha'u hakarak hatudu katak feto mós bele, se ita hakarak iha vontade atu halo. Entaun, la'ós de'it katak atu superviziona de'it servisu, maibé ita mós bele envolve direta iha kualkér atividade saida de'it maka iha área konstrusaun ninian. Por ezemplu, iha 2011, ha'u kompete iha PDID, bainhira ha'u-nia kompañia ne'e harii tiha, depois ha'u kompete iha PDID, ha'u hetan projetu ki'ikoan ida, hodi halo uma matadouro, konstrusaun ba matadouro. Iha momentu ne'e kedas ha'u sente katak, entaun feto mós bele, la'ós ba mane de'it, maibé ita feto mós bele, atu bele hamutuk ho mane sira, hodi kontribui saida mak ita bele ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Mana, iha formasaun ka lae kona-ba mana sai hanesan loke kompañia ida no mós mana manán projetu ba iha konstrusaun uma matadouro? Sin. Iha formasaun ruma durante ne'e mana tuir kona-ba área konstrusaun nian? Loke kompañia ne'e inisiativa rasik, maibé depois de iha kompañia, governu iha programa ida fó formasaun, hanesan jestaun, depois lideransa ba diretora sira, oinsá atu bele halo jestaun ba iha kompañia. Entaun ne'e ami tuir IAD, Institutu Administrasaun Emprezária nian, sira fó formasaun ba ami diretora sira, oinsá atu bele halo jestaun ne'ebé sai líder ne'ebé di'ak ba iha kompañia, depois ami-nia administrasaun ida, staff ida mós sira konvida para atu bele partisipa, oinsá atu bele halo administrasaun em jerál iha kompañia ne'e atu la'o nia lala'ok oinsá, governu fó formasaun ba ida-ne'e. Oke. I sé mak sai hanesan motivadór ba mana? Sai motivadór ba ha'u-nia an ne'e, ha'u-nia papá, ou ha'u-nia kaben rasik. Tanba ha'u-nia papá dehan, maske ita kiak iha materiál, maibé ita tenke esforsu an, oinsá atu bele dignifika família. Tanba valór família ne'e boot, la'ós atu haree ba rikusoin, maibé oinsá ita-nia performance nu'udar ema atu bele haboot no habelar ou hamorin naran ida-ne'e. I ha'u-nia kaben mós, tanba sá nia sai motivadór ba ha'u, kualkér sá atividade ne'ebé ha'u halo nia sempre suporta no akompaña ha'u. I to'o ohin loron. Tanba kompañia Vika Roman eziste to'o ohin loron, tanba servisu hamutuk ha'u ho ha'u-nia kaben i apoiu husi família mós. Hanesan ohin ha'u-nia papá mate bian ona, maibé antes de nia mate, nia sempre dehan, se karik bainhira ó lakohi ó-nia servisu iha governu, ó harii ajénsia ka ó kompañia ida, tenke servisu maka'as atu nune'e nia benefísiu ne'e bá duni ba povu, i povu mós bele sente katak servisu ne'ebé mak ó halo ne'e benefisia duni ba komunidade ou povu nia moris. Di'ak, mana, hanesan mós ohin mana esplika ona kona-ba kompañia ne'ebé mak mana harii rasik, i mana mós oras ne'e daudaun mós hala'o hela knaar iha área konstrusaun i projetu hira ne'ebé maka mana halo ona. I depois, iha mós hanesan, depois de ida-ne'e, mana hala'o mana nia atividade hirak ne'e, husi konstrusaun, no mós halo negósiu, atividade saida tan mak mana halo, além de rua ne'e? Di'ak, hanesan inan, hanesan diretora, hanesan feto, automatikamente ke ita-nia servisu labele haree ba ida de'it, maibé ita-nia área ne'e luan. Entaun, atividade fora de konstrusaun sivíl ho negósiu, ha'u mós iha atividade sosiál oan ida ne'ebé ke halo, liuliu oinsá atu bele, ita ko'alia kona-ba ambiente, oinsá atu bele haburas ita-nia rain, tanba ami Likisá, munisípiu Likisá ne'e, espesiál liu ba munisípiu Likisá ne'e, rai manas i rai maran. Entaun, oinsá ita bele hadomi ita-nia natureza, ita halo oinsá para rai ida manas ne'e bele iha netik ai-mahon oan ruma para bele fó fresku ba ita. Entaun, ami koko atu halo rai ida ne'ebé maran ne'e, ami koko atu kuda ai-oan. Entaun, ha'u iha, ha'u-nia maluk, ha'u-nia kolega, ha'u-nia tiu balu ne'ebé ami koko atu halo projetu pilotu oan ida, tanba iha rai ida ne'ebé agora daudaun ami halo ne'e, komunidade ne'ebá dehan katak husi avó, beiala sira hotu, to'o agora mai ne'e, sira kuda ai mós la moris. Entaun, ida-ne'e tanba saida mak dehan kuda ai depois la moris? Tanba sira dehan rai ne'e rai manas, oke, tanba iha bee manas duni. Realidade iha duni bee manas, maibé la signifika katak ita kuda ai-oan ba ne'e ai mate. Ai mate. Tanba ne'e maka ami koko dadeer, hanesan inan prepara tiha buat sira-ne'e hotu, ha'u tenke mai halo ha'u-nia knaar, hanesan bá haree ai-oan ne'ebé ami kuda, ha'u kuda, atu rega, i nia rezultadu la'ós dehan katak atu di'ak 100%, de mais ou menos, bele muda ema nia hanoin katak iha ambiente ne'ebé ke manas, maibé depende ba ita mós. Se ita hakarak natureza ne'e fresku, buras, ita tenke servisu maka'as. Maibé realidade agora, ai-oan sira-ne'e moris, i maske foin maka 30 ou 45% sira-nia. Ai saida de'it mak mana sira kuda? Ai-nuu, depois ai-mahoni, iha tan derok, iha hudi, iha marunggi, ai-oan sira-ne'e ami koko atu tau iha ne'ebá. Para ita bele haree katak rai ne'e manas ka, nafatin manas atu halo mate ai-oan sira-ne'e ka, ou bele ai-oan sira-ne'e bele moris. Di'ak bin, ita hemu tiha lai, depois ita kontinua konversa. Mana, ita fila fali ba mana ninia negósiu ne'ebé maka mana harii, hanesan husi kompañia Vika Roman ninian. Ita bele dehan katak mana mós kontribui ona hodi loke kampu de traballu. Mais ou menus iha traballadór na'in hira ne'ebé mak servisu iha kompañia ida-ne'e? Di'ak. Iha parte negósiu nian, iha produsaun Água Berlima ne'e hamutuk ha'u-nia traballadór na'in neen, komu ne'e indústria ki'ikoan, ne'ebé bele fó servisu ba ema na'in neen, ne'e la sura ba administrasaun, tanba sira ne'ebé mak fase galon, enxe no mós hasa'e ba kareta hodi bá fa'an. Entaun sira iha sira na'in neen. Na'in rua maka hela iha office, depois na'in haat ne'e lori galon bá fa'an. Oke, i mana mós durante ne'e loke mana nia kompañia i mana mós kaer projetu lubuk ida ona. I projetu ida-ne'e katak husi governu fó fiar ba mana. Saida mak mana sente? Hanesan timoroan, hanesan feto, hanesan emprezária feto. Em primeiro lugar, ha'u sente hanesan orgullu, orgullu tanba bele hetan oportunidade atu bele kompete iha área konstrusaun ka hanesan emprezáriu. I depois segundu, hakarak agradese tebetebes ba governu, tanba governu bele fó oportunidade ba feto, atu bele fó oportunidade no konfiansa ba feto atu bele haknaar an iha vida emprezariál nian. I ao mesmo tempo ha'u nu'udar diretora, ha'u orgullu i sente priviléjiu, bangga loos ho pozisaun ida agora ha'u iha. Oinsá para atu bele labele lakon konfiansa, entaun, em primeiru, mak ne'e servisu hotu-hotu tenke iha nia kualidade. Tenke hatudu ita-nia prestasaun servisu kualidade, atu nune'e governu nafatin fó fiar, hodi bele jere kualkér projetu ou atividade saida mak governu hakarak atu fó mai ita hodi investe ou hodi hala'o. Ne'ebé, nu'udar emprezáriu, nu'udar feto, ha'u agradese no obrigada tebetebes ba governu Timor-Leste. Liuhusi munisípiu Likisá, ami-nia administradór, no mós ajénsia sira hotu ne'ebé maka servisu iha ami-nia munisípiu Likisá. Ok. Ne'e signifika katak, iha hatudu katak atu buat ne'ebé maka ita hakarak atu dezenvolve, atu kontribui ba ita-nia nasaun, ita presiza atu nafatin iha vontade di'ak atu nune'e bele harii netik buat ruma ou bele mós kontribui netik buat ruma ba ita-nia nasaun, liuhusi bele tulun mós ita-nia maluk sira seluk. Nasaun ida-ne'e presiza tebes feto potensiál ne'ebé mak iha mehi aas, liuliu hola parte iha dezenvolvimentu no konstrusaun rai ida-ne'e nian. Nasaun ida-ne'e mós presiza tebes feto potensiál sira ne'ebé mak hatudu rezultadu servisu ho progresu ne'ebé di'ak no pozitivu, no importante liu mak nasaun ida-ne'e presiza ema hotu nia kontribuisaun boot tebes ba iha konstrusaun no dezenvolvimentu ho onestu no dignu. Belun telespetadores, sei nafatin iha programa Feto iha Karreira. Mana, ohin ita ko'alia ona kona-ba mana nia servisu no mós karreira durante ne'e, ne'ebé mak mana hala'o ona. I oras ne'e daudaun, belun ouvintes no telespetadores mós hakarak atu hatene kona-ba mana nia família. Hanesan ema emprezária ida, oinsá mak mana bele fahe mana nia tempu ba iha servisu no mós mana nia família? Di'ak. Ha'u hanoin hanesan inan, hanesan feto, ita iha devér, responsabilidade, oinsá atu bele fahe tempu ne'e hanesan ba ita-nia família no mós servisu, maski ita sente todan. Maibé depende ba ita. Hanesan inan, ha'u tenke, primeiru, ha'u tenke haree ba família. Ita haree ba ita-nia kaben, família uma laran, ita-nia oan sira liuliu, tanba sira mak futuru nasaun nian, ita presiza halo tratamentu ne'ebé di'ak ba sira. Entaun, hadeer mai, tenke fahe tempu, prepara sira-nia hahán, depois sira bá to'o eskola, hotu, kaben bá to'o servisu, entaun ha'u halo ha'u-nia knaar hanesan diretora da kompañia, ha'u prepara an para atu bele mai halo ha'u-nia servisu. Dala barak ha'u hela iha Dili ou iha fatin ne'ebé saida, entaun tenke prepara para depois de sira bá to'o servisu, bá to'o eskola, depois mak ha'u foin bele mai halo ha'u-nia servisu. Oke, mana iha oan na'in hira? Ha'u iha oan na'in neen, feto tolu, mane tolu. Oke, di'ak. I sé mak durante ne'e apoiu ka suporta maka'as mana iha mana nia karreira? ha'u-nia kaben, no mós ha'u-nia papá matebian ona. Sira na'in-rua mak durante ne'e suporta maka'as mana iha mana nia karreira durante ne'e to'o ohin loron. I karik iha hanesan suporta ne'e fó husi liafuan ou morál ruma ne'ebé maka durante ne'e hanesan haforsa mana atu nune'e mana nafatin kontinua mana ninia karreira ida-ne'e. Di'ak, hanesan oan, hanesan kaben, hanesan biin, automatikamente família ne'e maka sai fatór determinante ba iha ita-nia karreira de servisu. Entaun, oan sira ho kaben ne'e ema ida ne'ebé ke suporta tebes, motiva, fó motivasaun, fó korajen, maske dala barak ita sente katak atividade ne'e todan, maibé ho sira-nia korajen, ho sira-nia liafuan suporta sira-ne'e halo ita la sente kole, la sente baruk atu halo knaar ida ne'ebé agora daudaun ha'u halo. Husi mana nia esperiénsia servisu no mós karreira ne'ebé maka oras ne'e daudaun mana hala'o ba, mana bele hato'o mensajen ba ita-nia feto maluk sira, oinsá maka sira atu bele susesu mós hanesan mana? Di'ak, ha'u-nia mensajen ba maluk feto timoroan hotu, ita labele sente ta'uk, ou labele sente dook, ka sente moe, tanba Maromak kria ita hanesan ita iha perfeitu, iha buat hotu-hotu. Husi buat ki'ikoan ne'ebé ita halo, husi família uma laran, husi ita-nia edukasaun, no mós servisu ki'ikoan ne'ebé ita halo, ida-ne'e ita tenke fó valór, ita agradese ba buat ne'ebé ita halo. Entaun ba feto maluk sira, labele sente moe, labele sente ta'uk, iha oportunidade, ita halo saida mak ita bele halo, atu nune'e ita mós bele sente katak faz parte ba nasaun ida-ne'e. Ita sente ita mós kontribui maski buat ne'e ki'ikoan. Ha'u hanesan fó korajen de'it ba feto maluk sira katak brani atu halo buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé loos, buat ne'ebé moos ba nasaun doben Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Obrigada, mana, ba mensajen ne'ebé maka bele fó motivasaun ba ita-nia feto maluk sira oinsá atu dezenvolve sira-nia talentu no mós servisu ne'ebé maka sira halo iha área saida de'it. Ikusliu la haluha hato'o obrigada wa'in ba mana Lita Galeri ne'ebé maka apoiu ona wardrobe iha programa Feto iha Karreira. Ha'u Celi de Jesus hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigada wa'in. I ita hasoru malu fila fali iha epizódiu tuirmai ho feto potensiál sira seluk. Adeus.